Ko ia tētahi o ngā kaituhi rongonui o Aotearoa, otirā, o te ao Māori. Ināianei kua tahuri a Patricia Grace ki te tautoko i te whanaketanga o ngā kaituhi Māori o āpōpō. Anei rā te pūrongo a Whatitiri Te Wake. Ka hoki ngā mahara o tēnei tuawahine ki āna mahi raranga i te kupu. Once I'd made up my mind that writing was what I was going to do, I knew that I'd be doing it for the rest of my days, you know. I hope I can keep on going. I'll go for, go on for as long as I can. Ahakoa kua tau tēnei tautōhito ki tōna tau 82, e ngana tonu ana ia ki te aro ki ngā kaituhi Māori e pihi tonu ana. I would presume that those ones who do that always already have an affinity with the written word and that they read all the time. Um, I think that's, that's really important. Tūturu, he ranga wairua tā Patricia Grace ki ētahi kaituhi Māori. You know, the generations between myself and, and, and Whaea Patricia, um, how our experiences growing up and how that affected our writing um, I would be, might be different, but also in the ways that they might be quite similar. Ko Tay Tibble tētahi o ngā whetū maiangi o te rāngai tuhituhi, e toru ngā taonga whakamānawa kua riro i a ia. Hei tāna, ko te ao Māori e ārahi ana i a ia me āna mahi. What I really love about Te Ao Māori, one of the things I really um, like about it is our sort of tuakana teina relationship that we have. And I um, really appreciate it um, in literature. So I think about in this session what's going to be um, valuable is, is seeing, um, having Whaea and myself sort of showing the, uh, I guess the progression and also longevity of Māori literature. Hei te wiki e tū mai nei, ka whai wāhi atu a Grace rāua ko Tibble ki te ahurei tuhi o Te Whanganui-ā-Tara, me te aha he kaupapa e pāoro ai ngā reo o ngā wāhine kaituhi Māori. There are a lot of like really incredible Māori writers at the moment and I um, love talking to them and reading their writing and that like really inspires me to um, keep writing and it's, it's really fun. Hei te Wenerei o te wiki e tū mai nei tīmata ai te ahurea tuhi o Te Whanganui-ā-Tara. Whatitiri Te Wake, Te Karere.